Кегийрхой, ламаз, ламаз. Вежарий, ламаз хан хилла шун. Дийр дара иза-м левзина девлчхьана. Ассаламу Ӏалайкум. Кегийрхой, муха ду шу? Шу дика хиларе дог догӀу ас. Шуна гена воцуш вара со. АллахӀ дуьхьа шу дукха дезна шуна тӀевеа со. Кегийрхой, дукха хан йоцуш молла вара вайна кхойкхуш. Ткъа вай хӀинца йолу кхаъ билла лаьрда ловш Ӏаш ду-кх. Кегийрхой, вайна самукъа, синтем, ирс а, зуда яларгахь а, цхьана балха хӀиттаргахь, цунца ду моьтту вайна, дац шуна, вежарий. Самукъа, синтем, ирс а АллахӀ Дала бохург дарца ду шуна. Самукъа, синтем, ирс хир ду-кх шена молла кхойкхучу хенахь: «Хьаййа Ӏалас-салахь», аьлла, «Хьаййа Ӏалал-фалахь», аьлла, шена молла кхойкхуш хезча. Шена молла кхойкхуш хезча цунна жоп лахь, цунна хир ду-кх самукъа, синтем, ирс, ламаз. Самукъа ду шуна, синтем бу шуна, ирс ду шуна, къематдийнахь хьалхавалар ду шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сингаттаме, гӀайгӀане хилча, Билале олуш хилла-кх цо: «ХӀай Билал, вай синтеме дехьа, паргӀато ехьа вайна, молла кхайкхахьа», олий. АллахӀан дуьхьал шаьш хилча, синтеме, самукъане хуьлуш хилла-кх уьш. Тахана хӀокху ловш ду вай. Вай ламаз дӀа а тоьттуш, вай ловш Ӏаш, вай валар кхачахь хӀун дийр ду те вай? Са оьцу малик тӀедахь хӀун дийр ду те вай? Пхи ламаз шен хенахь динарг мила валахь, цуьнан къематдийнахь нур хир ду-кх, кӀелхьарвалар хир ду-кх. Цуьнан кӀелхьарвалар хир ду-кх къематдийнахь. И ламаз ца деш верг шен хенахь, цуьнан кӀелхьарвалар хир дац, къематдийнахь цуьнан нур хир дац. И цхьаьна хиларна кхерам бу къематдийнахь, ХӀаманца, ФирӀавнца, иштта оцу вочу нахаца цхьаьна хиларна кхерам бу къематдийнахь. ХӀай кегийрхой, самукъа, синтем, декъала хилар а вай ламаз лардарца ду шуна. Мел дукха вежарий хуьлу вай. Шайн дахарехь цкъа ламаз данца верг а хуьлу, ламаз данца ворхӀ бутт берг а хуьлу, шо дерг а хуьлу. АллахӀа боху, шен динах дӀахьаьвзнарг мила валахь а, и къематдийнахь бӀаьрзе валур ву, цуьнан дахар гатдийр ду. Цо эр ду: «ХӀай везан Дела, дуьнен чу волчу хенахь бӀаьрса долуш ма вара ша, хӀун къематдийнахь бӀаьрзе хӀунда вина ахь ша?» аьлла. Дала цунна жоп муха лур ду? Дуьнен чохь шен аяташ хьайга даьхкича, уьш тергал ца дора ахь. Иза молла кхойкхуш хезаш ву-кх вайна. «Хьаййа Ӏалас-салахь, хьаййа Ӏалал-фалахь» бохуш, молла ву вайна кхойкхуш, а вай и тесна дуьту. Вай билла лаьрда ловш Ӏаш ду. Нагахь санна вай тахана Делан дин дицдахь, къематдийнахь АллахӀа вай дицдийр ду. Ламаз декъала ду шуна, ламаз нур ду шуна. АллахӀан дуьхьал хӀиттина ламаз дар сийлахь хӀума ду шуна. Пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ВорхӀ стаг ву-кх АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шен ӀиндагӀе воккхур волуш». Цу дийнахь мел хала хир долуш ду къематдийнахь, малх тӀебалийна, нах хьацаршкахь церан Ӏамале хьаьжжина хала бохкуш, баланехь хир болуш бу-кх. Цигахь АллахӀ Дала шен ӀиндагӀе воккхур волуш ву-кх оцу ворхӀанах цхьаъ, шен дог даимна маьждигах хоттаделла, маьждиге ваха гӀерташ хилла волу къонах. ХӀай кегийрхой, дика хӀума дарехь сутара хилийша, ламаз шен хенахь дан гӀерташ хилийша. ХӀай кегийрхой, пайхамарца аьлла вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста стаганна, бусулба стаганна юкъахь йолу чӀагӀо ламаз дитар ду шуна. Керстий, бусулба вовшийн къастош дерг вайна юкъахь дерг ламаз дац, хӀай кегийрхой. АллахӀана тӀедоьгӀуш цхьа некъ бу шуна, иза цо бохург дар ду шуна. Дала боху, ийман диллина болу нах, шайн дегнаш синтеме хуьлуш берш, Дела хьехорца. И Дела хьехорца синтем бу шуна, боху Дала Къуръан чохь. Самукъа, синтем, паргӀато а Дала бохург дарца ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша лечу хенахь тӀаьххьара весет динарг ламаз ма ду. ХӀай нах, ламаз, ламаз, ламаз бохуш ма велла иза. ТӀаьххьара цо вайга весет динарг ламаз ду шуна. Я жихӀад ца аьлла шуна цо, я хьаьж ца аьлла шуна, я ден-ненан муьтӀахь хилар ца аьлла шуна цо. ТӀаьххьара цо вайга весет динарг ламаз ду шуна. Ахь ламаз лардахь, АллахӀ Дала ларвийр ву хьо. Тахана хӀо бильярдах ловзуш ду вай. ХӀара ловзар хьанал ду, мегаш ду хӀара. Амма вай ламаз хенаш дӀа а йохуьйтуш, ламаз дӀа а тоьттуш, вай хӀума ловзахь, вайна къа хир ду, и хьарам хир ду вайна. Вайна молла кхойкхуш хезий вай цхьа болх беш долуш, и болх ша боццуш Ӏадита, АллахӀ бохург хьалхадаккха, ламаз кхочушде. ХӀай вежарий, дуьллуш соьца ламаз ца до аша? Дуьллуш цхьаьна ламаз до вай. ХӀай вежарий, чӀагӀо еш сан, ахь ламаз дуьтур дац аьлла. Тахана дуьйна дӀа ламаз шен хенахь дан чӀагӀо еш? Ламаз нур ма ду, къематдийнахь цуьнца хьалхадовр долуш ма ду вай.